Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, tsoom phooj tsoom ywg tag nrho txhua leej txhua tus. Hnub no yuav rov qab los tham txog ib zaj neej neeg muab tuaj ntawm ib tug tij laug. Yog li ntawd, tus tij laug no zaj neej neeg no kuj tau hais tias, wb txoj niag kev hlub nyob rau tsis ntev dhau los no xwb, nyuam qhuav dhau muaj li plaub tsib xyoos dhau los no. Sij hawm thaum ntawd kuv thiab kuv niag hluas nkauj wb no, thaum ntawd wb tseem yog tub kawm thiab ntxhais kawm xwb. Wb los sib tham thiab sib hlub thawj thawj zaug nyob rau wb lub neej. Kuv ces yog ib tug tub, yog ib tug txiv neej, tab sis tsis tau muaj kev hlub dua los thiab. Lub sij hawm ntawd tab tom rau rau siab kawm ntawv, kawm ntawv nyob rau mos plaub mos tsib ntawd. Peb xab maim ntawd ces lub sij hawm ntawd peb yog ib co nyuam tub hluas tab tom rau rau siab kawm ntawv xwb, tsis tau muaj dua hluas nkauj thiab. Tham los tsuas yog tham dog dig, tsis tau muaj lub siab xav hais tias yuav hlub thiab yuav nyiam thiab yuav tham tiag tiag li. Tab sis nyob rau xyoo ntawd tiam tam sim no, ua cas kuv tseem mus ntsib tau ib tug hluas nkauj. Xyoo ntawd peb noj peb caug ces peb mus ua si, ua ces wb mus ua si, kuv thiab kuv niag phooj ywg wb tau mus ua si nyob rau ntawm kuv niag hluas nkauj lawv lub niag zos. Thaum sij hawm ntawd noj peb caug no ces hluas nkauj thiab tib neeg coob kawg nkaus tuaj pov pob thiab ua si. Wb tau mus ua si, kuv niag phooj ywg wb tau mus ua si nyob rau lawv lub zos. Ua cas wb mus txog ntawd ces cov ntxhais kawm thiab cov tub kawm lawv kawm ntawv hoob siab tag, lawv kuj mus kawm rau pob nram nroog thiab tuaj kawm rau nroog tag lawm. Ho tshuav cov tseem kawm li wb thiab cov kawm hoob qis zog wb, kawm ntawv nyob rau mos ob mos peb mos ib tej ntawd, uas yog tab tom yog cov nyuam hluas nkauj nyuam qhuav xyaum tham Hmoob, xyaum ua khwv thiab xwb. Ho lub sij hawm ntawd kuv thiab kuv niag phooj ywg wb no mas, wb yeej yog ob tug nyuam tub hluas tsis tau muaj hluas nkauj dua los thiab. Ces wb tseem mus ua si nyob rau lub niag zos ntawd. Kuv niag hluas nkauj ntawd ces nws kuj kawm ntawv nyob tsis deb rau ntawm lawv lub niag zos thiab xwb. Tuaj li ib nyuag ncua hla li ob lub zos ces tuaj txog lawv lub hoo hias. Tab sis lawv lub niag tsev kawm no ces tuaj ib hnub rov qab no mas ho sab sab tas zog thiab. Ces wb tseem mus ua si nyob rau kuv niag hluas nkauj zos. Wb mus ntsib tau kuv niag hluas nkauj ntawd thiab nws ib tug phooj ywg. Nkawd ob tug phooj ywg ntawd no mas yog phauj thiab ntxhais. Ho kuv tus phooj ywg wb no los wb yeej yog kwv tij kwv npawg zoo thiab xwb. Wb tau mus ntsib nkawd ib viv ncaus ntawd, ces kuv tseem tham tau niag tus ntxhais, kuv tus phooj ywg no ces tseem tham tau tus phauj. Wb tau tham thiab wb tau nrog nkawd ua si nyob rau hnub ntawd, pov pob thiab ua si yam lom zem xauv npo xwb. Tab sis lub sij hawm ntawd ces los txog rau ib hnub uas twb tav 2 moos kiag lawm, ces ua cas kuv niag hluas nkauj nkawd txawm hais tias kom peb wb nrog ob niag hluas nkauj ntawd es peb mus noj mov thiab mus saib kuv niag hluas nkauj ntawd lawv lub tsev. Ces wb tau nrog nkawd mus saib nkawd lawv lub tsev. Ub, mus txog ua cas nws txiv tsis nyob hauv tsev lawm, tab sis nws niam thiab nrog rau cov yau nyob. Ces nws niam los kuj pom hu luag ntxhi, pom dheev wb hu ntsej muag luag ntxhi xwb, kuj nrhiav rooj nrhiav tog los rau wb zaum. lawv kuj yog ib tsev neeg zoo kawg thiab. Kuv tus hluas nkauj tseem los npaj mov tsuag tsuag rau wb noj. Ces kuv niag hluas nkauj npaj tau ces kuv niag hluas nkauj hais tias kom tus phauj nws uas yog nws tus phooj ywg ntawd nrog peb sawv daws noj ua ke ntawd xwb tso peb yuav rov qab tuaj pov pob ua si. Peb noj mov tag nrho pluas su ntawd, ces peb rov qab tuaj mus ua si. Tuaj ntawd lawv rau pem lub tshav pob no mas, lawv lub niag tshav pob no ces nyob rau pem plawv zos uas nyob rau txoj ncauj ke. Ho kuv niag hluas nkauj lawv no ces nyob rau sab tim ntug zos. Lub niag zos no ces yeej yog ib lub niag zos loj rawv thiab ces kuv niag hluas nkauj nyob rau sab tim ntug zos. Ces tuaj tim tuaj rau ntawm tshav pob no ces tseem tuaj nyuag qho thiab. Ces thaum ntawd ces kuv tseem hais kuv niag hluas nkauj tias peb tuaj mus ua ke, ces kuv tseem nrog nws ua ke ces kuv tseem hais rau nws hais tias, o, sim neej no tsis tau tuav hluas nkauj tes li ces kuv tuav nws sab tes ib zaug nws puas kam. Ces nws kuj ua teb luag ntxhi hais tias tau los mas, sab tes xwb yeej tsis ua cas, tau kawg. Ces kuv tseem tuav kuv niag hluas nkauj tes, ho kuv niag phooj ywg nkawd no ces nkawd ua ntej lawm ho wb lawv qab. Ces nkawd ua ntej ib nyuag qho li uas ib nyuag tsem kev ploj ntais rau pem thiab. Ces wb lawv qab ces kuv tseem tuav kuv niag hluas nkauj tes los rau ntawm lawv qaum tsev. Ces kuv niag hluas nkauj txawm hais tias, zoo nkaus li kuv twb muaj dua hluas nkauj los cas kuv ho txawj tham hluas nkauj thiab kuv ho txawj tuav nws sab tes thiab. Nyob rau hauv nws lub neej nws tsis tau cia leej twg tuav nws sab tes thiab, nws tsis tau muaj ib tug zoo li ntawd li. Ua thaum ntawd ua rau kuv muaj siab thiab kuj yog nyiam nws thiab. Ces kuv tseem muab nws puag ib khawm nkaus nws lub ob sab xub pwg, muab nws puag kiag, muab nws puag. Thaum ntawd me nyuam hluas ces txaj muag tag zog, muab nws khawm me me rau ntawm tus ntug laj kab, ntim kiag los ces koom laj kab ces muab nws khawm nkaus muab puag kiag. Ua cas nws fee kiag los sab tom no xwb kuv hnia tau nws sab plhu ib nyuag qho me. Ua muaj siab tshaj plaws lauj. Thaum ntawd mas muaj siab tiag tiag, hauv siab dhia pig poog xwb, me nyuam hluas xwb mas ua tseem tsis tau tus kheej li, hauv siab mas dhia pig poog, muaj siab tshaj plaws li. Ces dhau qhov ntawd los peb kuj mus pov pob ua si tsaus ntuj thiab. Txog ntua rau thaum tsaus ntuj, wb kuj tau nrog nkawd rov qab los. Ces kuv niag hluas nkauj txawm hais tias kom kuv nrog nws mus ywg lawv cov zaub tso, wb ywg zaub tag ces wb mam li los mus tsev. Ob, thaum ntawd nyiam dhau thiab lauj, tsis paub ua cas thiaj nrog nkawd los mus ywg zaub, kuv niag hluas nkauj mus ywg zaub. Ces wb los mus ywg zaub, ywg rau sab ntawm lawv tsev rau sab tid mas ib nyuag qhov ntsia ntsoov rau sab tid thiab. Lawv lub niag vaj zaub no ces nyob rau sab tid, nram qab tsib taug rau puag sab tid, ntsia ntsoov rau sab tid thiab, tab sis muaj muaj hav zoov ces kuj ho tsis pom tag thiab, pom nyuag ces kaum vaj zaub xwb. Ub, wb mus txog tim vaj ces ua cas nws txawm hais tias kom kuv nyob rau nws ywg xwb. No kuv tias kuv mam li cia dej rau nws ywg. Kuv txawm nqa tau lub niag thoob ywg zaub, nqa tau ib thoob dej mus rau pem. Txog ntawm nws ko taw ces kuv txawm hais tias, muab lub niag thoob tso plhuav rau nws ko taw tias, Ub, neb cov dej ntshiab kawg li, zoo ywg zaub tshaj plaws li. Seb nws puas kam kuv pab nws ywg me thiab kom tag ceev me ntsis tso yuav tsaus ntuj wb los mus tsev. Ces thaum ntawd ces nws kuj hais tias txaj muag rau kuv thiab, nws kuj hais tias cia nws ywg xwb. Ub, ces kuv pab nws ywg, ces wb thooj txhij los tuav lub khub ywg zaub ntawd. Ces nws tuav tau ces kuv txawm tias cia rau kuv ywg xwb no ces wb txawm tuav lub niag tes thoob sib txeeb ob peb sib cam ob peb nyuag lo tias koj los cia koj ywg, kuv los cia kuv ywg. Kuv thaum ntawd muaj siab heev lauj, ces mus muab nws hnia kiag ib sab plhu ib teg ntxiv thiab, muaj siab tshaj plaws li. Wb ywg zaub tsuag tsuag tag nrho los txog tim tsev no. Ces los txog tim tsev no, kuv niag phooj ywg los, kuv tus npawg los txog ces kuv tus npawg txawm hais tias wb yuav los mus tsev. Kuv txawm hais rau kuv niag npawg tias, Ub, muaj siab dhau, ntshe wb nyob tham hluas nkauj ib pliag wb mam mus. Hluas nkauj tias hluas nkauj ua hmo wb noj tso, nyob ib pliag wb mam mus. Thaum ntawd ces muaj siab heev lauj, ces tsis nco qab txhawj li, tsis nco qab ras li lawm. Ces kuv niag npawg wb tseem nrog kuv niag hluas nkauj nyob pab nws ua hmo tsuag tsuag peb noj ntag. Noj tag ces cov laus mus pw kiag lawm. Ces kuv niag hluas nkauj tshuav ib tug nus yaus thiab nrog kuv niag hluas nkauj nyob. Ces nyob ib pliag zoj ces kuv niag yaus txawm khiav mus pw lawm. Ces tshuav wb ob leeg nyob xwb, ho kuv niag npawg ces rov qab mus rau nram nws tus hluas nkauj lawm. Ces wb nyob nyob ib pliag zoj, wb sib tham mus mus los los. Ces kuv tseem hais tias seb nws puas nyiam kuv, yog nyiam kuv tiag tiag, uas yog nws nyiam kuv no nws muab dab tsi rau kuv thiab ua tau li cas xwb. Thaum ntawd me nyuam yaus xwb kuj tsis paub tias tham tias kev hlub yog mus zoo li cas thiab. Thaum ntawd tham tau muaj siab tshaj plaws, tsis nco qab ras txog dab tsi li thiab lauj. Ces tseem muab hluas nkauj puag kiag rau ntawm lawv lub qhov cub, txav kiag ze ze khawm nws ntag. Nws cia li tsis ntshav qab ntshai kuv li lawm thiab. Nws cia hais tias nws hauv nws lub neej nws tsis tau muaj dua hluas nraug li, kuv yog thawj thawj tug thiab kuv los thawj thawj tug tsuas yog nws thiab xwb. Ub, thaum ntawd los sib txav ti sib khawm kiag, ua faim tawg npij nphaj, hnub qub ya daj vog, hauv siab mam dhia pig poog, cuag li uas leej twg muab ntaus ib qws tso tseg. Ub, muaj siab thiab kub siab tshaj plaws, tsis nco qab ceev faj dab tsi li lauj. Ces ua cas kuv tseem thab kuv niag hluas nkauj tas zog, ces kuv niag hluas nkauj tseem khawm kuv thiab wb tseem sib hnia sib khawm. Wb sib khawm, kuv tseem muab kuv niag hluas nkauj ntawd khawm kiag, puag kiag rau kuv lub xub ntiag lawm, tsis nco qab ceev faj li. Ub, thaum ntawd tsis nco qab ceev faj lauj, cas nyiam tshaj plaws li. Ces kuv niag hluas nkauj tias txhob ua ntawd tsam nws niam sawv los pom, ces rov qab muab nws tso, hais tias yog kuv nyiam tiag tiag no los cia lwm hmo tso, nws mam li muab nrog kuv nyob thiab nws mam muab nws lub cev rau kuv. Ub, muaj siab heev lauj, thaum ntawd me nyuam tub hluas muaj siab tshaj plaws thiab. Kuv los kuj ua li nws hais thiab. Twb 10 moos kiag lauj, wb mam li maub los, wb mam li maub rov qab los mus tsev lauj. Wb los txog ntua kem kiag tib hnub xwb, hnub thib ob kiag, kuv niag phooj niag npawg wb thiaj li rov qab tuaj txog, hu kiag hluas nkauj, hluas nkauj tias rov qab tuaj peb ua si dua na. Wb rov qab ya ntxiag tuaj txog, rov qab tuaj txog tsis zoo li qub lawm. Ces tuaj txog kuv niag hluas nkauj tab tom pov pob nrog ob tug hluas nraug thiab. Nkawd ces pov pob nrog muaj peb plaub tug hluas nraug, muaj ob tug ces yog txiv neej, twb muaj poj niam lawm cov laus lawm, ho muaj ob tug ces tseem yog tub hluas thiab xwb. Ub, wb tuaj pom raws ua cas nkawd pov pob nrog cov ntawd lawm. Ces wb tuaj txog wb tseem pov pob rau tom nkawd ib sab nrog, tsis paub tias puas yog cov muj li. Wb mus nrog lawv cov muj tom pov pob, ces niag hluas nkauj txawm txiav muag rau kuv tias kom los tom no no ces thaum ntawd kuj tsis kam los li thiab. Ces wb cas wb pov pob nyuag pliag zoj ces ob niag laus khiav lawm. Ces wb los nrog kuv niag hluas nkauj nkawd rov qab pov pob dua. Wb los nrog hluas nkauj pov pob ob peb pob, muaj li tsib rau pob ntawd. Ces hluas nkauj txawm taij hais tias kom kuv muab kuv lub xov tooj rau hluas nkauj saib no no. Ces kuv txawm muab kuv lub niag xov tooj rau hluas nkauj saib. Thaum ntawd ces yeej tsis tau muaj hluas nkauj thiab, tsuas yog tias tej phooj tej ywg, yus tej neeg txheeb ze tej nyob rau hauv lub xov tooj xwb, tsis nco qab ceev faj dab tsi li. Ob, siab dawb kawg li. Txhua tsav txhua yam nyob ntawm yus tus kheej tsuas yog muaj xwb. Hluas nkauj taij ib zaug thov ib zaug lawm ces ces kom tau li ntag. Ob, muab kiag lub xov tooj rau hluas nkauj saib, hluas nkauj muab cia kiag lawm lauj. Hmo no koj tsis tos noj hmo tag, tsis nrog kuv nyob ces kuv tsis muab rau koj, tag kis koj rov qab tuaj kuv mam muab. Zoo siab tshaj plaws thiab lauj. Teb kam loo xwb. Nrog hluas nkauj nyob ua hmo noj tag, nrog hluas nkauj nyob ib chim zoj, twb yog 11 moos kiag lauj. Ces hluas nkauj hais rau kuv tias, hluas nkauj thov cia kuv lub xov tooj es kom kuv rov qab tuaj ntsib kuv tus hluas nkauj thiab. Kuv tus hluas nkauj nyiam kuv dhau thiab. Ho nyob li ntawd kuv los yeej tseem nyiam kuv tus hluas nkauj kawg kiag thiab. Ces kuv tus hluas nkauj thiaj muab kuv lub xov tooj chaw cia lawm. Ces hnub tom qab kuv niag hluas nkauj hais tias tsam tag kis kuv yuav tsis tuaj lawm, ces hluas nkauj muab kuv lub xov tooj cia tso tag kis kuv thiaj rov qab tuaj. Ub, thaum ntawd kuv niag hluas nkauj kuj yog ib lub tswv yim zoo kawg kiag. Ces muab kuv lub xov tooj cia ces tag kis kuv thiaj rov qab tuaj, kuv tuaj ntsib kuv tus hluas nkauj. Ces kuv tus hluas nkauj hais tias, Ub, tag kis kuv mus kawm ntawv na, koj tuaj ntsib kuv nyob rau pem lub tsev kawm ntawv. Tsev kawm ntawv no ces kuv thiab kuv ib tug txiv ntxawm uas yog kuv txiv tus kwv thiab kuv ib tug viv ncaus peb leeg nyob. Thaum ntawd ces kuv kuj tias, Ub, ua li los laib kawg. Tag kis tuaj los tuaj txog ntua pem, nrhiav tsis tau li. Ces kuv tseem muab kuv niag phooj ywg, kuv niag npawg lub xov tooj hu rau kuv lub. Ces kuv niag hluas nkauj teb tias, Nyob ze ze ntawm hoo hias. Ces qhia wb los mus nrhiav tau kuv niag hluas nkauj. Kuv niag npawg wb mus nrhiav tau kuv niag hluas nkauj. Ces wb los nrog kuv niag hluas nkauj nyob. Thaum ntawd kuv niag hluas nkauj niag txiv ntxawm ntawd los kuj yog luj aib thiab rau peb lawm, kuj yog paub cai kawg thiab, pom dheev yus pais xwb, tuaj nrog lawv cov ntxhais nyob lawm, tawm plaws nraum zoov ntawd mus ua si lawm. Ces kuv thiab kuv niag hluas nkauj thiab nws niag kuv viv ncaus peb peb leeg nyob ib pliag zoj xwb. Thaum ntawd kuv niag hluas nkauj ntawd kuj tau tso duab tham Hmoob thiab. Kuv niag hluas nkauj tseem tham tau ib tug thaub Hmoob Meskas thiab no. Kuv niag hluas nkauj tham ces tab tom hnub ntawd tsaus ntuj, tab tom tsaus ntuj kiag tseem nyob. Ces niag txiv ntxawm mus ua si lawm, nws niag viv ncaus no los tseem los ua hmo noj, ces kuv nrog kuv niag hluas nkauj wb nyob ntawm nws lub txaj. Ces kuv niag hluas nkauj tseem tham xov tooj, ho kuv ces tab meeg muab kuv tus hluas nkauj puag muab kov, kov mus kov los. Thaum ntawd yog ib tug tub hluas hawj kawg kiag, ua rau kuv tus me kwv hnov ntxhiab, kuv tus me kwv mas taub hau mas tsa nqug ua rau kuv tswj tsis tau kiag li lawm. Ub, thaum ntawd txiv plas tau lob ces nqos qhov ncauj tsis yeej li lauj, khav kawg kiag, quaj mas qab cov vas su vog su vog li lawm xwb. Ub, kuv niag hluas nkauj ces kuv muab kov ces kuv niag hluas nkauj ces suab ces tu nrees nrho thiab xwb los lam nrog lawv tham xwb. Lub qhov ncauj ces lam nrog Hmoob Meskas tham xwb. Ho lub cev ces muab tso plhuav rau kuv ywj siab li lauj. Kuv muab nws kov ces kov qhov twg los tau tag li lawm thaum ntawd, tsis quav ntsej li na. Hais los hais lus zoo, suab mas tu nrawm nrho rau, tham xov tooj ces suab tu nrawm nrho xwb, ho lub cev ces qaug kiag rau kuv xwb, tso plhuav rau kuv ywj siab li. Ua thaum ntawd siab tawv tiag tiag, muab daim pam kaus kiag, wb ob leeg nyob saum nws lub txaj, muab daim pam kaus kiag xwb muab nws qhaus kiag lawm. Nws tus viv ncaus ces ua hmo, tsaus ntuj lawm thiab nws tus viv ncaus ua hmo rau wb noj, ho kuv ces tau siab ntso muab kuv cov hluas nkauj khawm xwb. Ua thaum ntawd me nyuam hluas xwb tsis tau paub dab tsi kiag, yeej tsis nco qab ntshai tug li, rau siab ntso xwb ntag. Ua rau siab ntso rau kuv niag hluas nkauj tag nrho, ib ce mas ntoog txheev, hnov yus lub zog mas qaug tag, lub cev ntxhee tag li. Ces ua cas hnov zoo tshaj txhua tsav txhua yam li lauj. Ho kuv tus hluas nkauj ces suab tu nrawm nrho, ua rau kuv hluas nkauj muab xov tooj tua kiag tam sim ntawd thiab. Ntiaj teb tsaus nti, ua hnub qub ya daj vog. Kuv tus hluas nkauj cia li muab kuv khawm khawv ceev tso plhuav, tshee ib zaj ib zaj ib zaj tso plhuav thiab. Thaum ntawd los xaus ua kuv ces ib ce tshee na tso plhuav ntawd thiab, tes taw plam tag nrho. Ua txij ntawd los kaj ntug tag kis, kuv niag hluas nkauj hu xov tooj rau kuv tias nyob ntawm kuv tus kheej zoo li cas, cas nyob li ntawm nws tus kheej cas hnov tau tias yog mob tshaj plaws mob tas sim neej nyob rau nws lub neej li. Yog zoo li ntawd xwb ntshe hauv nws lub neej nws yuav tsis pub leej twg kov li lawm, thiab yuav tsis pub leej twg deev li nws li lawm. Ob, nws nyoo kiag thiab nws zeem kiag lawm no. Nws qhia li ntawd rau kuv, ua rau kuv haj yam muaj siab thiab. Tab sis thaum ntawd ces kuv me tus, yus ces nyuam tub hluas thiab xwb lauj. Nws los mob nws ho kuv los mob kuv li na. Teb ua me nyuam plaub taub laub mas hnub qub ya daj vog, kaum ncauj kaum muag ces ntshav si lawm txias txev thiab xwb ntag. Ub, mob kawg kiag thiab, tag kis mam ua tib zoo tso zis mam saib ntuj. Pom pom kev mam saib na, txiv plaub taub laub tej nyuag kaum ncauj kaum ntswg mas ntuag tag ntshis tas li, mob tas siab nrho li thiab. Ces tau ob hnub tom qab xwb txiv plaub taub laub rov qab nqos qab ncauj qoom khav kawg kiag tuaj li. Ub, hu kiag hluas nkauj, hluas nkauj rov qab nco tshaj plaws li thiab. Hluas nkauj hais tias koj rov qab tuaj ntsib kuv, yog koj tsis tuaj ces kuv yuav tuaj tom koj thiab, kuv mam tuaj saib koj los tau. Yog thaum ntawd yog ib tug txiv neej kuj tsis nyoo xiam piaj thiab, rov qab mus dua ntag lauj. Kuv thiab kuv niag npawg wb rov qab ya ntxiag mus txog. Ub, tab tom yog hnub vas phuv lawv ua ngas thiab lawv ua hauj lwm kawg ntawd ib tom thiab xwb. Kuv thauj kiag kuv niag hluas nkauj wb ncaj qha tuaj rau pem tim lub roob nyom. Ces nkag plho rau roob nyom, nkag plho rau tom cov hav ntoo. Wb mus zaum ntua, yuav tau ib hnab niag khaub noom xwb, zaum ntua noj. Kuv niag hluas nkauj hais tias, Ub, ua cas wb ua li ntawd tag mas kuv nco koj thiab. Yog zoo nyob tshaj plaws li, txhua txhua tsav yam nyob rau lub qab ntuj no ces tsis tau muaj ib zaug yuav zoo li no. Es koj ua no rau kuv lawm koj puas yuav thiab koj puas hlub kuv? Thaum ntawd ces lav txhij lav txhua lauj, txhua tsav txhua yam nyob rau qab ntuj no ces yus nyiam nyiam thiab ces yeej lav txhij lav txhua li, tsis qab dab tsi li. Txhua tsav txhua yam nyob hauv kuv lub neej kuv muaj ces koj yuav npaum cas kuv muab tag nrho. Kuv tab yog kuv txoj sia kiag los kuv yeej muab tau rau koj thiab ntag no lauj. Ub, ua tau hluas nkauj muaj siab tiag tiag lauj. Ces kuv cia hais ntawd rau kuv niag hluas nkauj. Kuv niag hluas nkauj cia tias yog li ntawd ces kuv niag hluas nkauj yuav yuav kuv xwb. Dab tsi nws tsis yuav li, yog kuv hlub nws npaum li ntawd ces nws yuav yuav kuv xwb. Ho tsis li ntawd no ces nws yuav tuag tso, txhua tsav txhua yam cia kuv ib leeg ris xwb. Kuv tias, Ua dab tsi li koj? Koj tsis hlub kuv koj thiaj ua li koj rau kuv los yog koj hlub kuv koj ua li koj rau kuv? Kuv niag hluas nkauj hais tias, nws hais tias nws hlub kuv thiab nyob lub neej no thawj thawj tug thawj thawj zaug yog kuv xwb, tseem yog kuv thiab xwb. Kuv los yeej tsis tau muaj dua li. Yog li ntawd kuv tsis nco qab ntshai dab tsi lawm thaum ntawd na. Kuv rov qab muab pog khawm zog, rov qab muab pog nias ntiag rau hauv av xwb. Ub, mas ua tib zoo mloog khav khav, ua zoo nyob tiag tiag. Sim neej no cas hmo ntawd ntshai, hmo ntawd lam ua nyiag ua xwb, ua tshum lwj tshum liam xwb, yeej tsis nco qab, xyov yog ncaj qhov quav los qhov zis, ncaj pawg los ncaj paum li, yeej tsis zoo li. Tab sis tej no ces wb mam ua pob tiaj hav zoov xwb, ces hnov zoo nyob tiag tiag. Npaum nkaus li dab tsi maj mam muab yus tej leeg zaws los mus, muab yus tej leeg lauj muab zaws los mus tes taw plam tag tes taw poob tag li, hnov zoo nyob tiag tiag. Tag nrho ntawd ces kuv niag hluas nkauj so zog ces kuv niag hluas nkauj hais tias, Koj tsis yuav kuv ces seb koj yuav hais li cas rau kuv lawm xwb. Kuv tias, Ob, yuav los yuav, tab sis tos wb kawm ntawv tag tso. Yog nws ua li kuv hais thiab nws nyiam li kuv hais ces cia wb kawm ntawv tag wb mam li sib yuav, xeem ntawv tas tso. Tos wb kawm ntawv tsis tag los tos wb xeem ntawv tag nyob rau xyoo ntawd tso. Ces kuv niag hluas nkauj tias, Ua li los ua li, tab sis kuv yuav muab dab tsi rau nws ua kev ruaj ntseg ntawm wb ob leeg. Kuv niag hluas nkauj tias, Ob, yog tsis li ntawd ces nws yuav kuv xwb. Ua thaum ntawd ces tsis muaj dab tsi thiab lauj, yuav muab dab tsi los kuj tsis yog thiab, kuj lav loo rau nws xwb thiab ntag. Lav lus lav txhij lav txhua li lauj. Ces kuv niag hluas nkauj los tsis pom qab ua cas thiab. Nws hais tias yog zoo li ntawd xwb no ces nws yuav yuav kuv xwb lauj. Yog kuv muab tsis tau yam dab tsi rau nws ntseeg siab ces nws yuav yuav kuv xwb. Vim hauv lub neej no ces zoo nyob tshaj plaws thiab nws thawj thawj tus hluas nraug ces yog kuv xwb. Ces yog hnub twg yog dim kuv ces nws yuav tuag xwb no ces yog kuv yuav ces yuav, tsis yuav ces nws yuav tuag xwb no. Ub, thaum ntawd thiab siab zoo thiab tsis paub ua li cas. Ub, yuav los yuav thiab seb, yog koj ua npaum no ces tso los koj yuav tuag. Ces cia kuv yuav koj, koj txhob tuag tso, kuv los twb nyiam koj thiab, wb los sib hlub npaum no. Yuav, kuv coj kuv niag hluas nkauj wb los ntawd lawm, tab tom no kiag peb caug tag nrho. Kuv coj kuv niag hluas nkauj ntawd wb los. Kuv niag hluas nkauj no mas yog ib tug nyuam hluas nkauj tsis tau loj heev thiab, tab tom yog nyuam hluas nkauj txawj tham hluas nraug thiab xwb. Kuv niag hluas nkauj ces qhov ncauj heev kawg nrawm thiab os. Kuv coj los txog tsev, coj los txog tsev, tab tom yog kuv niam tsis nyob lawm, kuv niam mus ua luam lawm thiab. Tshuav kuv txiv peb nyob xwb ces kuv txiv hais tias kuv puas yuav tiag, yog kuv yuav tiag ces yuav coj los hauv tsev, coj los lwm qaib. Ob, thaum ntawd tsis pom qab ua cas thiab lauj, kuv tias yeej yuav lawm. Kuv txiv muab lwm qaib tag nrho coj los nkag tsev. Niam tais ya ntxiag tuaj txog ntag, niam tais hnov kiag tias kuv yuav lawm no, niam tais ya ntxiag tuaj txog. Vim tshuav ib tug niam laus thiab, tus niam laus mas kawm ntawv nyob rau mos tsib, ces tus niam laus twb tsis tau yuav na, wb yuav tsis mus ua li ntawd, ua li ntawd mas tsis tau. Niam tais heev tiag tiag tuaj txog ntua ces niam tais nqis plhuav luav cav ces ncaj qha los txog ntua ntawm qhov rooj. Kuv tus ntxhais nyob qhov twg? Koj cia li tawm los tam sim no tso, ntsej muag mus deb no, koj tawm los ces tawm, tsis tawm ces kuv Koj txha lov kiag ntag. Txoos ntshai tiag tiag, niam tais ua heev tiag tiag. Niam tais ces xawb tsuag tsuag tej qab qhov rooj tej kaum vaj kaum tsev, niam tais nkag txhij txhua ces thaum ntawd ces kuv muab kuv niag poj niam ntawd zais tso txaj ces muab lub nyuam ntsuav phoov me me xauv kiag sab nraum no na. Ob, kuv niag poj niam yeej tsis kam tawm thiab. Niam tais ncaj qha los txog ntua hauv tsev, yuav kom tawm ces tawm xwb, tsis tawm ces yog peb muab zais lawm, muab los rau nws pom ib muag xwb nws twb zoo siab na. Thaum ntawd ces yus tsis tau paub dab tsi thiab, ces kuj ua tib zoo thov niam tais. Niam tais hais tias me nyuam yaus quav tswb tag twg tsis paub, cia nws pom nws tus ntxhais ib muag tso no. Niam tais kuj hais zoo zoo thiab ntag thaum ntawd niam tais ua rau kuv txiv kuj hais tias cia los cia mas. Thaum ntawd yus tswv yim tsawg lauj. Ces kuv tsom qhib qhov rooj ces kuv hu rau kuv niag poj niam, kuv niag poj niam tawm plaws los txog ntua. Niam tais ntho nkaus tes ces niam tais cab ntho nraum zoov ces niam tais ua rho pas nphawv nphoov rau kuv niag, rho ncuav pias ntawd nphawv nphoov kuv niag poj niam pob tw ces kuv mus cheem tsis tau li, kuv txiv los rub los tsis tau li ces kuv xuas muab kuv niag poj niam khaws tig nab qaum rau niam tais ntaus ces niam tais mas rho nrig los rho, ho rho khauj los rho ces ncuav pias mas npij npij npawj npawj npij npij npawj npawj yus tej taub hau tej xub qwb tej nab qaum mas xyov yog nws mas pes tsawg tes li lauj. Ris niam tais tej nrig tej ncuav pias mas xyov nws pes tsawg lub pes tsawg ncuav pias pes tsawg tes li, suav tsis txheeb li lauj. Zaum no niam tais ua heev tiag tiag lauj. Niam tais muab ntaus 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 ces kuv txiv li mam li los muab niam tais rub, muab niam tais rub rhe los rau sab nrad. Niam tais tias tsis hais dab tsi li lawm, nej coj tau los txog no xwb ces kuv coj rov qab, tsis ua plaub ua ntug rau nej li ntag. Niam tais ua heev hlo ntag lauj. Tsuas kuv tau kuv tus ntxhais rov qab xwb, tsis muaj dab tsi, yeej tsis ua plaub ua ntug li ntag, tsis pub rau teb chaws hais li, es ntsiag to xwb no lauj. Niam tais rub rhe niam tais tus ntxhais rov qab li lawm. Kuv txiv los kuj tsis pom qab ua cas thiab. Yog li ntawd ces hu peb tug kwv tij tuaj sib tham tso, niam tais yuav coj los coj. Niam tais tsis pub hu kwv hu tij li na, hais qhov zoo zoo xwb, niam tais tsis ua nyuab li ntag. Yog tsim nyog nyiam ua nyuab ces niam tais ua nyuab rau peb lawm tab sis tsis ua nyuab li ntag no ntag lauj. Niam tais hais zoo zoo, niam tais hais tias tam sim no kuv tus ntxhais no ces nej peb muab nyiag pem hoo hias los lawm xwb, nws tseem kawm ntawv. Thaum ntawd kuv niag poj niam los quaj nuj hnav lawm xwb, hais tsis tau ib los li. Kuv niag poj niam ces quaj li quaj thiab xwb. Niam tais muab tuav rawv tes ces niam tais muab ntaus npheev nphoov ces tseem yog nws me nyuam yaus thiab xwb ces niam tais muab chua sab twg ces nkaug nroos sab ntawd, tib chua sab tod nkaug nroos sab tod rau ub rau no xwb. Kuv mus pab tsis tau li lauj thaum ntawd. Niam tais tuav tau tes ces niam tais muab chua lwj chua liam ces pab tsis tau li lauj. Ces niam tais tias kom tso mus rau niam tais, niam tais tsis ua plaub ua ntug li. Tso plhuav rau niam tais, niam tais coj mus txog tsev. Ces kuv txiv lawv kuj tsis pom qab ua cas thiab. Kwv tij tuaj txog los kwv tij hais tias yog niam tais lav txhij lav txhua lav muaj lav hais li ntawd lawm, tso los tso no ces muab rau niam tais coj ces niam tais rov qab coj. Peb kuj cov kwv tij, kuv txiv cov kwv tij kuj tuaj ob peb tug thiab, lawv kuj yog ua kwv tij laus neeg tuaj saib tuaj pom thiab. Tso tus ntxhais rov qab, tso kuv niag poj niam rov qab rau niam tais coj. Niam tais muab coj mus txog ntua tsev, kuv niag hluas nkauj, kuv niag poj niam ces hu xov tooj rau kuv ces quaj li quaj xwb lauj. Zoo li no ces ntshe kuv tsis nrog koj ua neeg na, vim koj los tsis hlub kuv, koj tsis pab kuv, kuv niam lawv los ua li no ces kuv txaj muag lawm kuv tuag. Kuv xav tias ntshe dag xwb no lauj. Ua cas hnub ntawd kuv niag hluas nkauj tsis tuaj kawm ntawv lauj, ces hnub ntawd tsaus ntuj xwb, ces cia hnov tias kuv niag poj niam ntawd nws niam lawv kom nws mus saib nyuj noj zaub, mus yug nyuj no. Ua cas ib hnub tsis tsaus ntuj tsis pom nyuj los lawm, tsis pom tas nyuj los. Lawv mam li rov qab mus txog puag nram hav teb mus saib cov nyuj no, ub, nyuj twb muab lawv tej nplej noj tag tsheej tog thiab lauj. Ho kuv niag poj niam ces tib tug npuas ncauj npuas ntswg tawm tag twb yuav tuag li. Lawv mam hu tuaj rau peb ces lawv muab coj los tsev lauj, lawv muab coj los txog tsev ces lawv mam hu tuaj rau kuv txiv, hu tuaj rau kuv lub xov tooj ces nrog kuv txiv tham, ces nrog kuv txiv tham ces xyov tham lawv li cas li lauj. Ces thaum ntawd peb cov niag kwv tij cov niag hlob lawv kuj yog tuaj yuav ywm tag thiab ces niam tais lawv los coj mus txog tsev los yawm txiv lawv kuj tsis hais li cas thiab lauj no na. Ces twb tau ib hnub tom qab ces mam li ua li ntawd lauj ces lawv kuj tsis muaj ntsej muag tuaj hais peb li cas thiab lauj ces kuv niag hluas nkauj tuag kiag. Ub, thaum ntawd kuv niag hluas nkauj tuag mas kuv niag hluas nkauj lwj lwj tas zog no. Thaum ua neej nyob mas zoo nkauj rhib, leej twg los yeej xav tham, leej twg los yeej xav kov. Dhau plaws ib vuag xwb ces leej twg los yeej xav ntsia li ntawd. Tab sis thaum tuag kiag no ces hauv lawv lub zos ces tuag no ces cov neeg tuaj mas yeej tsis muaj leej twg paub li. Tib tug ntsej muag kheej loos toos ho qhov ncauj mas, kua ncauj mas si lees, kua lwj mas nrog zig kua tshuaj mas phwj yaws tuaj xwb. Niag nplaig ces tawm kiag ib theem, ib ya ntev muaj ob theem ntiv tes tuaj sab nraum no. Ntsej muag mas kheej los toos xwb, ci nplas xwb. Ub, yog niag me nyuam hluas nkauj xwb, tab sis noj tshuaj tuag mas txoov tshaj ciab plaws li. Ua rau cov neeg lub zos mas tsis tau luag kiag no. Ub, lawv muab kuv niag poj niam ntawd ua dab ua qhua tsuag tsuag peb hnub kiag. Lawv muab zais kiag lawm, ces ua cas kuv tab hnov ub hnov no, cas peb mus kawm ntawv los, peb los ces tab hnov kuv niag hluas nkauj ntawd lub niag suab hu kuv no, nyob nyob hu kuv lub npe no ploj loog tig hlo mus xam tsis pom dab tsi li. Ces ua rau kuv txiv thiab kuv niam lawv thiaj li muab kuv ua neeb kho, muab tis dua npe hlo niam qhuav txiv qhuav tshiab, muab ua tag, muab kuv xa mus nyob rau ib lub nroog tshiab lawm, ces kuv thiaj tau zoo nyob no na. Ub, thaum ntawd ntshai ntshai kawg li. Ua ntawd tag los mas kuv mas ntshai tiag tiag, ntshai tshaj plaws. Thaum ua neej nyob zoo nkauj rhib ho kho npaum cas los yeej tsis txaus li. Xav txog tej thaum muab nws zawm ceev ceev tes taw plam tas mas cas ntiaj teb kiv pes lees ho yuav zoo nyob tas ib sim neej li, tab sis thaum tuag kiag mas txaus ntshai tiag tiag li. Mas muab xav txog txaus ntshai ces muab kuv coj mus nyob rau ib lub nroog tshiab, muab kuv muab xaiv dua niam dua txiv tshiab ces kuv thiaj dim los txog niaj hnub no. Ub, zaj dab neeg no los tham hluas nkauj los xaus li no na. Zaj dab neeg no kuj yog ib zaj dab neeg txaus ntshai kev sib hlub los rau ntawm hluas nkauj hluas nraug. Thaum ub yus nyiam lawv ces nyiam kawg lub siab lub ntsws, txawm txoj sia los muab tau, tab sis thaum yuav thaum zoo no, thaum tuag kiag ib niag tuag kiag lawm no mas ntshai tiag tiag. Xav rawv mas ntshai tshaj plaws li. Hnov kiag lawv tias lwj lwj npleg tawm ib yam thiab no ntsej muag kheej loos toos no mas pw mas npau suav toog xwb no, txaus ntshai tshaj plaws li. Ua cas peb ua neej nyob ho muaj tej ntu zoo no thiab os, txaus txaus ntshai ntawd thiab no. Zaj dab neeg no los xaus li no na. Cov niam cov txiv, tsoom kwv tsoom tij, tsoom phooj tsoom ywg, muab los tham ua dab neeg rau peb sawv daws mloog hais tias txoj niag kev hlub thaum ua neej nyob koj nyiam kuv tshaj plaws, kuv hlub koj tshaj plaws, tab sis thaum ib tug ua dab kiag lawm, cas ho txaus ntshai tshaj plaws thiab no. Yog li ntawd zaj dab neeg no los xaus li no na. peb mam sib ntsib dua.